Sile tu tiang zong Bawipa nih lam ṭha kan hruai kan Khrihfabu zong tukum thonghila kum 20 hringtu pale hna upat ni hi bantuk damnak he lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. I tuchun ah rak chuaktu zumtu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Kan Bawipa Pathian hi a kan kan nunnak ah kan khamhtu, a kan dawtu si. Hi nihin ni ah Bawipa sinah tiah a panh rak fuh panhmi hna, cun pa le simi vialte hna zong upat kan i pek hna i kan Bawipa Pathian nih sinin thluachuahnak kan hmuh khawh nakhnga, a vel kan hmuh khawh nakhnga tiah a ṭhangṭhat khomi zumtu kan dihlak cung zong Bawipa nih a thar in thlaw kan chuah in vel kan neih ko seh ti kha hmasatnak bik ah van chim ka duh. I tuchun hi hringtu pale ni a si ko nain voi dang ah kan ton bal lomi thil tukum ah kan tong i kan nu le ni zong kha ṭha tein kan tuah kho lo. Kan nu le ni lio hna kha cu a zawtnak um ngai lio si caah minung kua pakua hrat te lawng kha kan i pum hna. Tu hi kan pale ni si pangpar kan oih hna ahcun zawtnak hna kan i chawnh sul lai ti kha kan phang pah rua tu hi. Ho paoh hi kan i ṭih pah dih hna i tu lio cun atu hin nan hmaika khuh khuh nawn hna van kal hna ning law ka kut zong nan ka tlai ngam lai lo i kan thinlung ka ho paoh kha lau lio hi si. Zei paoh kha ralring tein kan um hna lio si caah hin ho paoh kha kan i theithiam hna lai ti zong kha zumhnak kan nei hna i kan thinlung in kan pale vialte zong upatnak kan i pek ko hna. Cun kan fale vialte zong nih kan pale sinah kai lawm, thank you ti kha chim hna usih law. Lai lei ah hin hi bantuk chim hi kaa lawm chim ti kan hmang lo ngai. Asinain hi ka ram ah hin cun an chim ngai i aa dawh ngaimi nun ziaza zong si. Kan i cawn awk ṭha tukmi si i kanmah cio zong nih hi nunzia hi i cawn cio hna sih. Pale ni phanh tik paoh ah kan ti khawh tawk tein laksawng ten maw kan hmurka ten maw kan i lawm ti hi langhter cio lengmang hna usih ti kha van chim ka van duh. I tuchun a hlei in tuzing ah khual kan neihmi hna cung zongah kan i lawm. Ka hin Pu Van Thong Hnin le Pi Van Par Mawi kan sin na kan tlawng kho. Bawipa nih an umkalnak ah in zohkhan lam hruai ko hna seh. Hmaidang Georgia nan rak rat tik zongah kan sin ti hin rak an pumh rak kan hrawm lengmang ve u. Kan unau kan miphun hawi kan khuami kan chungkhar an um ko timi kha van kan thei lengmang u law ka ti hin nan phanh caan te ah van kan pumhpi lengmang te u ti zong kha van sawm chih ka van kan duh hna i nan cung kan i lawm. Tuchun ah rel awk aa thimmi Baibal ca hi Luka ngan 17nak a hme 11nak in 19nak tiang kha si lai. Luka thawngṭha ngan 17 a hme 11nak in 19nak. Jesuh cu Jerusalem khualei i a kalpah ah khan Samaria le Galilee karlak in a kal. Khua pakhat chungah hin a va lut i cuka ah cun thinghmuimi 10 an rak um i cu hna nih cun an rak ton. Lamhlatpi khin an dir i, "Jesuh Bawipa, kan zaangfah tuah," tiah an au. Jesuh nih cun a hmuh hna i, "Va kal u law, tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh," tiah a ti hna. An kal pah ahcun lampi ah cun an thiang. An lak i pakhat cu a dam cang ti a hngalh tikah khan a rak kir i Pathian kha fakpi in a thangṭhat. Jesuh ke hram ah khan vawlei ah a bawk i Jesuh cu a lawmh. Cu pa cu Samaria mi a si. Jesuh nih aa thawh i, "An pahra ningin an dam lo maw? Pakua tah khuazei ah dah an si kun? Annih zong rak kir in Pathian kha an thangṭhat kho lo maw? Hi ramdang mi pa lawng hi maw a ra kho?" tiah a ti. Cun Jesuh nih amah cu a thawh i, "Tho law kal tuah, na zumhnak nih an damter cang," tiah a ti. Cathiang kan relmi tuchun a ngai theitu kan dihlak ca Bawipa nih thar thluachuahnak kan piak piak ṭhan ko seh. I tuchun hi ka Luka ngan 17 mi 11 in 20 tiang hmanthlak hi thawngṭha thazaang lak ti dingin van sawm ka van kan duh mi hna si. I a tlangpi cun minung Jesuh Khrih kha khual a tlawng lampi kalnak khua pakhat a lut i a khua min an ṭial lo. Cuka khua cun khualeng hrawngah thinghmui hmaan a zawmi le Mirang nih cun leprosy an ti. mah minung pahra an um i mah nih cu Jesuh Khrih kha an rak ton. Rak kan damter Jesuh Bawipa rak kan damter tiah an ti. Jesuh Khrih nih va kal u, tlangbawi va zohter hna u an ti an kal pah an dam. I an dammi lakah mi pakhat pa Samaria pa rak kir i Jesuh sinah lawmhnak a chim timi kha si. I cu hmanthlak tawi ti cu si. I cucu tuchun caan ah hin ruahṭi ka duhmi si. Lawmhnak biachim Samaria pa nih lawmhnak a chimmi kha si. Mi pakhat nih Jesuh sinah kai lawm tiah ti. Mi pakua kha an i lawmh le lawmh lo cu kan thei lo. Asinain lawmhnak an chim lo. Mah lawmhnak a chim lomi kha Jesuh Khrih zong nih a hlam ngai hna. A dang pakua kha tah khuazei ah dah an um tiah a ti hna. I nihin ni ah tuchun ah rak rami kannih vialte zong mi Samaria pa bantukin a kir in Jesuh sinah lunglawmhnak a chimmi maw kan si hnga asilole minung pakua bantukin dah a dam i a lomi dah kan si ko Jesuh hmai a chuak lomi kan si hnga maw timi kha ruah chih bu te hin tuchun ah hin van i ruah ṭi ding in ka van chimmi si i lawmhnak chim timi hi a biapi tukmi si. Kan Bible ca kan zoh tikah hin Jesuh Khrih hi Samaria le Galilee ram karlak in khual tlawng i khua pakhat ah tiah ti a khua min a chim lo. Mi tampi nih an zumhnak ah hihi Peria khua si lai ti an ti. Gentile mi khua ti. Mah hrawng hi si lai ti hi an zumh. I cuka a kal ahcun a kal pah ah khan Jesuh Khrih nih hau leng ah mizaw pahra an um thinghmui hma. Thinghmui hma i zawt timi hi anmah chan lio ah mi nih an ṭih tukmi hna si. Atu lio i COVID-19 i a zawmi pa bantuk hin si. A kan chawnh sual lai ti kha an phang tuk. Mi pakhat te hin pe 150 hlat in nan um lai ti si. Khuachung luh nan duh si ahcun darkhing nan i tum lai i khuachung ka lut cang hi ka kian u ka kian u nan ti lai i mah kha mi nih khan an i kianh dih lai ti si. Mah hmanh ah khan nan hmai kha puan in nan i huh dih lai nan zawtnak kha. Zeticun mi kha an chawnh sual lai ti kha an phang tuk an ṭih tuk. I kannih cu tuhi COVID-19 kan zawt ah cu a zaw min um ahcun a zaw lomi hmanh hi an zaw sual lai tiah sikfit in kan umter hna. Annih thinghmui hma kha cu mibu lak um khan duh an duh hna lo. Innchungkhar sin zong an um an duhter hna lo. Hawikom sin zong an um an umter hna lo. Minung he peza le 50 hlat in an umter hna. I cucu anmah chan lio ah mi nih an nautat tukmi hna, mi nih an ṭih tukmi hna, an pawngkam sin zongah hawikom sin zongah um kho lomi zawtnak pakhat a si. Kha bantukin an zawt tikah khualeng ah mibu he um lonak ah an um. Khuachung i herh tuk an neih ah puipang tuk an neih hmanh ah darkhing an i tum i khuachung an luh lai ah mi kha rak kan zamtak manh hna seh ti kha thawng an thanh hna mi nih ti khan an rak zamtak tawn ti si. I kan Bible ca kan rel i kan theih lengmang mi cu mi Judah mi le Gentile mi hi an i rem lo taktak mi an si. Aa fuami, aa ralmi, anmah he biachawnh hmanh kha an duh lo. Asinain kan hmuhmi kan Bible ca chung ah hin kan hmuhmi cu Judah mi dang pakua kha tah tiah ti Jesuh nih hi ramdang mi pa lawng hi maw a dam mi rak kir khawh tiah ti. A fiangmi cu Judah mi pakua le Gentile mi simi Samaria pa kha hmunkhat te an um kho ti si an zawtnak ruangah. Dam a duhmi an si, mi nih hlawtmi an si, innchungkhar nih hlawtmi an si, hawikom nih hlawtmi an si tikah anmah te hmunkhat ah an um kho. An dam lio ahcun, an si ṭhat lio ahcun, nang Samaria na si, nang sifak na si, nang na rum na si tiin mi hi an i thleidang len ko hnga. Sihmanhsehlaw zawtnak nih a neih tik hna ah mi nih hlawtmi an si tikah cucu anmah le anmah kha hnemtu ah anmah le anmah kha an i kom hna. An karlak ah thleidannak a um lo ti kha kan hmuh khawhmi si. Atu ah hin US ram ah khua kan sa hna i chungkhar pahnih pathum hi inn khat ah um tuah usih law thlakhat kan um kho hnga maw dek? Har ngai lai US ah hin. Fale nauno neimi hna hi cu innchungkhar pahnih hmanh hi kan um kho men theng lai lo. Asinain Malaysia kan rak um lio ah Malaysia in a theimi cu ka hin kan fale zong minung tampi nih thei lai. Chungkhar pali panga paruk hna kha inn inn pakhat ah pakul 30 hna in kan um kho ko hna. kan i ing kho ko. Zeicah ti si cun kha lio ahcun ai tu lio cu har tein kan um rih ko lai, te to tein kan um rih ko lai tiah thinlung kan i ser kan i ngaithiam hna i pakhat le pakhat kan i rem lo hna cungah kan thin kan i hunh zongah kan i ing kho hna. Cu bantuk cun thinghmui hma a zawmi minung pakhra hna hi an karlak ah thleidannak um lo. A zawmi kan si, a fakmi kan si, a chiaṭimi Kawl nih cun bawa tu kan si ti kan ti lai cu hmunkhat tiah ummi an si. Mah hna nih khan Jesuh Khrih an hmuh tikah Jesuh Khrih ra lai ti an theih tikah kan caah damter khotu si lai. Amah hi kan fuh ahcun kan damter a kan dam kho men tiah an ruah. Atu i kan chim bantuk kan Bible ca kan zoh si ahcun an va naih a ti si langpar in an dir hnawh ti si. Ti cu anmah thinghmui hma si caah an dir hmun i thei a langpar in an dir i fak pin an au. Duhsah tein an chim lo. Thang pin au ti kha kan hmuh. Jesuh ka Bawipa rak kan zaangfah tuah tiah an ti. Kan damter tuah ti zong an ti lo. Kha zawn hin kan zaangfah tuah tiah an ti. Zeicahtiah cun mah hna dirhmun hi an ca har tukmi cu naitan ah lockdown chungah kan i harh ngaimi cu kanmah ti lawng inn chungah kan um i ho hawi he i ton lo kha kan i harh ngaimi si. Annih cu an zawt tikah an chungkhar, an nupi le an fale, an hawi an kom vialte kha an kaltak hau leng te an um. Zeitluk in dah hawi an hei ngeih hnga? An nupi le an hei ngeih hnga? An fale an hei ngeih hnga? Hawi bantuk in tlon len zeitluk in dah an hei ngeih hnga? Hawi bantuk in party va tuah, hawi he vai kom i vai len vai kai, basong va tlawng hna kha an duh tuk ve hnga. An dirhmun kha anmah le anmah an zei kan ti lai, an ngan fak tuk. Jesuh Khrih an hmuh tikah an caah ruahchannak nganpi an tuah, an nei. An neih tikah a langpar in au hnawhmi cu Jesuh ti lawng ti lo, kan Bawipa ti an ti. Mirang ahcun Master ti kan telh chih, kan zaangfah tuah ti an ti. I cu hna nih cun Jesuh Khrih kha ti an nawl tikah Jesuh Khrih zong nih cun an bia ning a kal ning si ahcun kan damter ti zong an ti lo, kan zaangfah tuah ti an ti. Mah tikah Jesuh Khrih nih sicun va kal u, tlangbawi nih va zohter hna selaw tlangbawi sinah va kal u tiah a ti ve hna. Cu an kal pah ahcun an dam i cu an dammi lakah Samaria pa pakhat cu Jesuh sinah kir ti kha kan hmuh. Hika zawn ah hin an dam timi hi Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuah ah voi tampi kan hmuh tawnmi cu mitcaw zong a damter hna, a ke ṭha lomi zong a damter hna, cun a kezengmi zong a damter hna. An damter tikah zeitik hmanh ah dam u tiah ti hna lo. Thil pakhat khat hi a fial ta lengmang hna. Mah thinghmui hma pahra a zawmi zong kha va dam u tiah ti colh hna lo. Jesuh Khrih nih zulh awk a chimh ta tawn hna. Tuah awk a chimh ta lengmang hna. Cu an tuah pah ahcun an dam. An kal hlan ah khan an dam lo. Jesuh Khrih nih va kal u tlangbawi sinah tiah a ti. Jesuh a chim ningin an tuah ah khan damnak an hmu ti kha kan hmuh. Minung an pahra ning tein damnak an hmu. Cucu nihin ni ah hin a biapi ngaimi thil pakhat ah tuchun ah hin ruah ka duh ngaimi cu ka zawn te cu si. Voi tampi hi Bible ca kan rel, Pathian bia kan ngai. Tuchan ah lockdown an ti ko zong ah online zong an thawngṭha ngaih khawh si. Kanmah tein thlacam khawh zong si, Bible ca rel khawh zong si. Asinain a bia lawng kan theihnak lawng in hin kan nunnak ah damnak hi rak tling kho bal lo. A bia kan hngalhnak lawng le kan ruahnak lawng le kan chimnak lawng hin si loin Jesuh Khrih i a bia kan nunnak nih kan zulh taktak ah hin damnak um ti kha kan Bible ca kan hmuhmi si. Thinghmui hma pahra hna nih hin Jesuh Khrih hi ka Bawipa tiah an ti. Minung tampi hi kan nunnak ah hin kan Bawipa hi hodah si ti hi ruah awk um ngaimi si. Annih cu an caah an vansan tuk cang caah an vansan tuk i Jesuh Khrih hi a kan damter kho hnga maw ti lung awṭawm zong nei ko men lai. Va fuh panh tuah usih law ah na Jesuh mah hi kan si dirhmun ka si nangmah hi na kan damter kho hnga maw ti lung awṭawm zong an hal lo. Kan Bawipa kan zaangfah tuah ti an ti. Jesuh Khrih kha a nunnak ah bawi ah aa chia khomi nih cun damnak an hmu ti kha kan hmuh. Ka zawn ah hin pakhatnak ah voi tampi cu pumpak nih hin innchungkhar nih hin Bawipa nakin minung tampi nih thilri hi bawi ah kan i chia deuh tawn. Minung tampi nih hin kan rian le kan khai kong he hin bawi ah kan i chia deuh tawn. Minung tampi nih hin kan in dinh caan ah kan vacation caan kong hna fak deuh in kan ruat deuh tawn. Kan nunnak hi zei hi dah bawi ah kan i chiah tawn. Thinghmui hmaan ah nih cun dam an duh taktak tikah Jesuh kha bawi ah an cohlan. Ka Bawipa kan zaangfah tuah an ti. Cu aw cu Jesuh Khrih nih a theihmi cu si. Kan nunnak ah hin, kan pumpak ah hin, kan innchungkhar kan dam lonak, kan pumpak kan dam lonak, kan nunnak ah dam lonak hi tampi kan nei cio men lai. Atu lio ah zawtnak kan kan ti, kan pawngkam ah kan ṭih i kan thinlung a zaw fakmi zong minung tampi kan um men lai, kan taksa zawt lo nain. Asinain damnak hmuh a duhmi cun Bawipa Jesuh Khrih Bawi aa chiami nih cun damnak lam penmi an si. A pakhatnak ah. A pahnihnak ah mah Jesuh Khrih nih a kan chimhmi kan theihmi a bia hi kan theihnak tiang lawng hin damnak a si rih lo. Kan tuah ah hin damnak a um timi kha hika thinghmui hma minung pahra hna i an nunnak ah khan kan hmuh khawhmi cu a si. Mah hna pahra an dam tikah mah hna chungin minung pakhat te kha Jesuh sinah a kir ṭhan ti kan hmuh. I an mawh ve lo ti khattelei kam ka ruahnak hna ahcun minung pakua hna kha an dam tik an i lawm tuk lai i e ka dam cang hi. O anmah chan lio ah thil pakhat ummi cu mah tlangbawipa nih a zohter hnu lawng khan chungkhar sinah ah na tliang cang ko fa na nei ti lo khuachung an um kho na kiar kho cang ti kha luhnak nawl an nei ti si. Mah tikah an hma an dam tikah an tlik hmasat hnga dingmi cu ka nupi le ka fale sinah ka kal colh lai. Ka hawikom sinah ka kal lai. Sa ka thah lai i party ka tuah lai. Hawikom tampi kan um cang lai. Salo kan chungkhar nuam tein kan um lai. Tuzan cu ka fale he nupi le he kan um cang lai tiah ngaih tuk zong an um lai. An mawh lo teh. A zawmi an si. Hau leng ah ummi an si. Nupi le fale a ngai lengmangmi an si. Inn kong khuasaknak kong ah ka nupi le ka fale zeitindah an nun hnga? Zeitindah khua an va sak ve hnga? Ka fapa hna zeitindah um ve hnga? Ka fanu hna a nu nih a cawnpiak hna hnga maw? Hmailei an khuasak zeitin an lawh hnga? Kan hawi kan kom hna zeitin an lawh hnga? Zei khi dah sipuazi an va tuah hnga? An rianṭuan zeitin va lawh hnga? An thinlung an ruahmi tampi lai. An dam tik zongah cun an tuah hmasa dingmi thil tam tuk. Innchungkhar ah va kal hau, an nupi le fale sin va ton an hau, i lawmh hau, khi kan nupi le fale kan ngai tuk hna va ti hau. Asite an umnak caan pei sau tuk um cang cu. An zawt an tuarnak, an lilennak, an nupi le fale an ngaihnak. Ka zumhnak ah cu thinlung an van mi zong cu ruang zong ahcun si ko lai. An kal i an dam ni theih cun rang chinchin an va kal lai i tlangbawi an vai zohter zok lai i an inn ah an va hlam colh hnga. An nupi le fale he ti an vai kup hnga. Asinain kan Bible ca kan hmuhmi cu mipa pakhat ti lawng kha Jesuh sinah a kir ti kan hmuh. Jesuh sinah a kir i Jesuh Khrih zong nih ziah nangmah pakhat lawng hi na rak kir tiah a ti. A dang pakua hi tah an dam kun lo khoika dan um tiah a hlam ve hna. Mah Samaria mipa nih cun hi ka damnak hi Jesuh Khrih thawng in a si tiah a ti. Ramdang mi pa si. Anmah bantuk a nupi le fale kong ngai ve ko hna lai. An nupi le fale kong zawn a ruat ko lai. Hawikom sahlawh vialte zong kha ton a duh colh ko hna lai. A damnak vialte kha tlangbawi va hmuhter in khuachung a va tlik zong a duh ko lai. Nuam a duh tuk ve ko lai. Aa ngaihmi tam thil tam tuk lai. Asinain kha Samaria mipa nih a thinlung hmasa cem a ruahmi cu a ka damtertu hi Jesuh Khrih si a ti a ruah caah Jesuh sinah a kirmi si. Hi thil pahnih ah hin vawlei mit in kan zoh si ahcun mawhchiat awk an um lo. A dang pakua zong kha mawh phorh awk tuah awk khin um lem lo. An mawh lo teh. Khualeng ah pei ummi si cu. A nupi le fale khuami rammi hawikom pei ngai ve hna cu ton a duh hna lai teh. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih hmai ah cun a tlaumi hlammi an si. A dang pakua kha teh an dam ve lo maw? Khoika dah an um? tiah a ti. Hi Samaria ramdang mi pa lawng hi maw a dammi cu si tiah a ti. Le nihin ni ah hin Jesuh Khrih nih a duh ngai rua ti ka zawn a lang ngaimi cu lunglawmhnak biachim hi a rak si ko rua. Hi Samaria mipa lawng hi nihin kai lawm tiah a ti tikah a lawm a dang pakua zong kha a hlam hna. I minung tampi nai hrawng cu vawlei cung thinphan thlarau kan um. A zawmi a tan million in vawlei cung an um. Kan umnak ram hmanh ah million in a zawmi an um. A thimi zong a tingleng an um. Rian lo in minung tampi an um. Ei awk din lo ngei lo in minung tampi an um. Asinain nihin ni ah damnak kan hmuhmi hi teh luatnak kan hmuhmi hi teh rian ṭha ding kan nei khawhmi hi teh ei le khim zingka thaithawh zan khim ding kan ei khawhmi hi teh lawmhnak chim ri lomi hna kan um maw? Nihin ni ah minung pakua minung pahra a dammi lakah aho hi dah a rak kir i aho hi dah Jesuh Khrih nih a lawmhmi si? Nihin ni ah Khrihfabu hna minung tampi hna zumtu hna Pathian nih hin kan caah hin damnak a kan pek luatnak a kan pek kan ti ko. Voi tampi cu kan i lawmhnak hi kan dam ko caah kan luat ko caah tiah chungkhar khuasaknak kong ah rian kong ah nupi le fale kong ah kan buai in a dangdang hna khua kan khang sual maw? Pathian sinah lunglawmhnak chim hna a chambaumi hna kan um sual hnga maw? Hi ka zawn te hin hmanthlak nih hin tampi a kan cawnpiakmi um. Voikhat lio ah rili rili ah ti pakhat ah zei timbaw khi ti nomh ti nomh tak aa citmi pawl khi zingkhan timbaw kan ti lai cu. Mah khi khi pahnih tim tili lai lak an i ṭaih sual an ti. An i ṭaih i an ti lawng kha pahnih ning in aa let veve i ti an pil ti si. Kha minung tampi 70 leng hrawng an um an ti. A zat kha a ṭialmi ka ka cing ti lo. Minung tampi an um. Mah ahcun ti lio thiammi zong an um, a thiam lomi zong an um. I zapi kha cu zei kan ti lai, an i nuam cuahmah lio si tikah an i ready ti lo, thilri safety te pawl zong zeihmanh an i lak manh ti lo. I ti an tla thluahmah ti si. I mah lio ah pakhat pa a rak um ve i a kam ah ti a rak aa chokmi pa a hmuh tikah a va zuan hnawh hna. A zuan hnawh hna i a si khawh tawk te a va cher hna i minung tampi an thi. I mah lak ahcun minung 17 a cher manh hna ti si. Minung 17 a cher manh hna i minung 17 kan ti cu a ba tuk. Amah zong kha minung pakhat pahnih pathum hrawng a lak ah khan ba tuk cang. Ya ti cun ti in minung i cawi in tileng ah tikam chuahpi kha har tuk cu. Minung 17 tiang a chuahpi tik hna ka a thahri vialte kha a cat dih ti si. A cat dih i minung 17 ah a chuah ahcun amah kha a taitang sizung an kalpi be i a nun chung kha a taitang a zeng be ka lei hi a taitang thi kan ti lai cu a taitang thi a cawl kho be ti lo ti si. Mah pa kha tlangval si. Asinain kum rau i kum 60 birthday an tuah piak. Kum 60 birthday an tuah piak lio ah bia an halmi cu na nunnak ah zeican dah naa nuam bik an ti. Cucun zei hi dah na nun lio ah na lungfah bikmi le na ngaihchiat bikmi si tiah bia an hal i a chimmi cu ka tlanval lio hi ka zengnak hi minung tilawng ti an tla minung 17 bak ka cher hna. Cu ka chernak hna cun ka taitang zong a zeng dih i nihin ni tiang pum tlamtling loin ka um te. Asinain mah minung 17 kha ahohmanh nih kai lawm ti an ka chim lo te. Cucun nihin ni kum 60 tiang ka thinlung a caam pengmi, ka lungfak bikmi, mah tluk in ka thabat kha ka ruat lo, ka zengmi zong ka ruat lo. Mah nak cha hmanh in zia ruangah dah ka lawm ti an chim kha lo ti ka ruat tikah hin ka lungfak peng ti a ti. a kum 60 chung i aa ur aa zei kan a thinlung a caam pengmi thinlung nuamh loin a um pengmi cu ziah minung 17 kha nih hin minung pakhat hmanh nih kaa lawm tiin ka chim lo tiah ti. Mah cucun hin ni tiang ka lung fak bikmi thil si tiah ti. I khatalei kam in kan hei zoh ve hna cun minung 17 zong cu ti an hei tla an hei lau tuk hnga. An hei chuak kho le ei ka chuak khawh ka ku u te ka hawipa ta zei dah lawh hnga ti an vai thinphannak ah mah pa zong ka chawnh hei philh ko hnga. A hnu tikah cun zei kan ti lai a sung kal kan hau khoi hawipa ka te ka thilri te ka bag te ka phone te an i tinak ah an thinlung kha va vai vuan dih hnga. Minung 17 nih cun cu kum 30 leng tiang chungah cun ahohmanh nih kai lawm ti an ka chim lo tiah a ti. I cucu hi amah mipa nih cun ka lungfak bikmi nun ah hin a si tiah a ti. Minung tampi hi Pathian nih hin a kan dawt i thluachuah zong zeimawzat ah a kan pek. I kan nun hi lunglawmhnak chim hi voi tampi hi kan philh tawn. Lunglawmhnak hi kan Bible ca Paul zong nih ca kan chim a kan kuatmi cu a zungzal in vai lawm u tiah a kan ti. Minung hi lawmhnak chim kan hman lo ahcun kan thinlung ukmi hi phunzainak nih hin a kan kulh tawn cu. Ingpuannak nih a kan kulh tawn cu. Bil rian kan ṭuan, inn, inn le lo kan cawkmi hi nikhat ni hnih ah kan i lawm kan ti nain lunglawmhnak thinlung kan neih lo ahcun phunzainak kan hman. Retheihnak ah kan hman. Pek a hau e, inn bill pek hau e, rian ṭuan a hau e, cucu motor kan i cawk e, a bill pek hau e, insurance tam tuk e kan ti. Kan nun hi lawmhnak chim nun a nei lomi thinlung hi an dam kho lo. Jesuh hmai an phan lo. Anmah buai in an buai an buai khim i an nunnak ah hin damnak taktak an hmu rua lo. Cucu kan nunnak nihin ni ah nangmah zong na si ve ko men lai, keimah zong ka si ve ko men lai. Lai lei ti har te rami kan si. Pawcawm khim te nei usih law, inn te nei kho ve usih law, motor te nei kho ve usih law tiah kan ti. Nihin hin kan saduhthah vialte Bawipa nih a kan zaangfah a kan pek ko. Lunglawmhnak chim kan theih lo tikah kan nun a ra ṭhanmi cu kha thil vialte kha thilrit ah kan ruah ṭhan hna. Kan phunzaitertu, lungre a kan theihtertu, kan thilrit pi ah a kan ruahter hna. Kan fanu kan fapa zong Bawipa nih thluachuah a kan pek an ti. A hnu ah kan phunzainak le kan lungtlin lonak le an ṭhat lonak an hmuhmi le lungtlin lonak kan thinlung a uk tikah kan nun a dam kho bal lo. Kan innchungkhar zong a dam kho tawn lo. Voi tampi cu cu nih cun kan nun hi a kan ṭemṭawn tawn. Cucu Samaria pa tu cu Jesuh Khrih nih a rak tlung cang ko nain a dam cang ko nain dakaw tho law kal tuah na zumhnak in na dam cang tiah ti cu. Na zumhnak na dam cang tiah ti. An taksa a dam hnu leng khan Jesuh Khrih nih a pum cu dam cang ko ee a dam ca cun pei a rak kir i lawmhnak zong cu rak chim cu cu a dam cang ko mi cu na zumhnak na dam cang tiah ti. Kha damnak a pekmi kha damnak tling cu si. Jesuh Khrih nih a pekmi damnak. Kha minung pakua kha an mawh lonak cu inn le lo he aa hlatnak sau tuk cangmi an si. An lulennak, an lungretheihnak sau tuk cangmi an si. An pum a dam ko na nain an thinlung zeidah va lawh hnga kan thei hna lo. Jesuh Khrih nih hlammi an si. Nihin ni ah hin voi tampi cucu kan si ve tawn hna. Kanmah lila zong hi lunglawmhnak chim a hmang tawn lomi kan si sual ve maw ti kha ruahṭi dingah ka van van i ruatṭi cio hna si kanmah zong kha van i check cio hna ti kha van sawm kan duh hna. Innchungkhar kan dam lonak, hi ram kan phanh hnu ah kan i kan dam lonak hi pumsa le zeidang nak cha in thinlung kan dam lomi hi a si tawn. Tutan zong ah hin khuaruahhar ngai thil simi cu tutan zawtnak ah hin pum zawtnak bantuk in hin thinlung zawtnak zong um kho ve ti si cu. Kan dam lo kan zaw lo kan ti ko nain kan dam ko kan ti ko nain minung tampi lunghrinhnak ka zaw sual lai ti phannak thinphannak nih hin mi thinlung hi a den ciammam hna i minung tampi kan dam ko na nain thinlung in a dam lomi minung tampi kan um kho ve. Cucu kan thinlung ah Jesuh Khrih sinah bawi ah kan i chiah kho rih ruang zong a si kho men. Jesuh Khrih sinah a nawl a kan chimmi kan tuah rih lo le Jesuh sinah kan damnak, kan thluachuah hmuhnak hi lawmhnak chim kan theih lo ruang zongah a si kho men. Cucu lunglawmhnak chim timi hi a kan duhpiak tukmi si. Paul zong nih ca a kuat tik hna vai lawm u, a zungzal i lawm ko u, i lawm ko u tiah ti hna. Cu lawmhnak in zei bantuk dah a chuahpi ti kha Paul nih aa fiang tuk. Cuah cun Bawipa sinah i lawm ko u ti kha a nolh ṭhan lengmang. USA kan phanhnak hi tu hi kum kua kum hra hrawng si cio hna. I tutan ah thil pakhat te um tawnmi cu atu hi a can deuh hlan rih hlan si i remind bantuk ah van tuah ka van duh ngaimi hna cu kan phanh ka hrawnghrang in a phanh manh cio ah kan um hna. Inn inn nei lo nei pawl hi minung tlawmte kan rak si lio ah dum kan rak tuah hna i kan um ka hrawnghrang cun kan dum thilri hi bia kan zong phan ngai. Lai lei kan nun zia te kan ti cu mah ti hi kan dum chuak te si mah ti hi tiah biakinn ah kan phanpi tawn hna. Le keimah tu cu ka duh ruak cu si lem lo tu hi lockdown kum si ka manh ngai i ka dum hna ṭha ngai. Thil an a zei kan ti lai thlai tete zong kan nei i Laimi ah kan nun ah pakhat aa dawh ngaimi pakhat cu Lai lei zong ah kan si ko. Lo te kan tuah, dum te kan tuah hin lawmhnak chim hmang lengmang mi kan si. I nai hrawng a hnu kan um a sau deuh cang i US ram kan um ruang ah masinga cucun inn le lo zeipaoh kan nei dih ko tiah kan i ruah cah hin masinga minung kan i zoh i an hau ti lo an duh lem ti lo an neih dih cio ko ti kan i ruah dih cua hin masinga tin ka ruat. E tukum cu va cang ti hlah selaw ti khi ka hei ruah bia khi si. Lawmhnak chim kan hmang lem ti lo. Kan rak tuah ka hrawnghrang cun kan dum le kan hau vialte khi kan rak chuahpi ka zat ka tikah eh tiah bia kan kan rak chuahpi. Nanain hnu ah hin kan vun dai thlang chin lengmang. A tak ti ahcun hau paoh kha an a nei lomi caah tiah biang kan chuahpi mi si lo. A ei ve hna seh ti kan tuahmi kha a dih ka kan tuah hnawh chan si lo. Kan tuah hnawh chan cu Pathian sinah kan rak chuahpi si ko. Bawipa nangmah nih thla damnak na kan pek, dum le hau te na kan tuah piak tiah Pathian sinah lawmhnak kan i chim si. A hnu tu ah ka hen kan pa le tu hna nih a hi hi hodah dum kan nei ko hna caah hodah nei lo mi si tiah an vai cuahmi khi cu minung sinak kan vai phawtmi kha va si ko. I kan i tuah hnawhchan taktak mi cu kan i lawm ti kha Pathian sinah lawmhnak chim hi si. I cucu zei ruang dah tuchan ah ka chim ti si ahcun hihi kan Laimi ah aa dawh ngaimi nun a si pakhat. Kanmah chan in maw dong sual lai ci ti kha nihin ni ah hin kai ummi nu le pa hi nihin ni pa le ni si bantukin hero kan si cu. Atu hin kan fale nih hin cun tuhnu chan tampi tiang ah hin kan kong kan lam hi an chim te lai. Ziruang ah ti si cun hi ram hi a pha hmasa cem kan si. Kan hrut le kan ngat kong hi an tuak lai lo. Zeitindah a phan hmasami kan nu le kan pa an ṭhut dir ning si ti hi tuanbia a biapi tuk te lai. Nihin ni hin nangmah le keimah hi nu le pa hna a phan hmasa bikmi kan si. Zeitindah Khrihfabu kan rak dirh, zeitindah innchungkhar kan rak hruai, zeitindah innchungkhar ah rian kan ṭuan, hi vialte hi a tlau dingmi si lo, a tang dingmi thil an si hna. Nihin ni na tuanbia hi zeitindah na nun ti hi hmailei ah an chim te lai. A phan kami kan rak phan ka ahcun Kawlram mi kan si, kan pa le chan ah a rak phanmi hna cu cutin fawh khua an sak hi. Cu vialte thil tampi lakah aa dawh ngaimi thil pakhat cu nun kan i hrawm hna. Khrihfabu ah ka hin motor kan neih hlan ah motor neimi kan i hrawm hna. Cun holh a thiam lomi nih holh a thiammi minung kan i bawm cio hna. Cu bantuk lakah cun dum le hau neimi zong nih cuti cun kan i hrawm cio hna. Cu bantuk nun in a kalmi tuanbia a ṭial cuahmahmi kan si. Cu ahcun kanmah chan ah hin maw, kanmah kut ah hin maw hi kan nunphung hi aa dawhmi hi Pathian sinah lawmhnak chim ve hi pakhat si ve mi hi philh sual hna lai u ci ti kha nu le pa zong ralrin kan nun ah hin lawmhnak chim hi a biapi tuk timi hi philh hna lai usih ti kha van sawm van duhmi hna si. E, Abraham nu hi aa capo ngai tawn i a len a vah pah ah hin an dum an hau zau zau hna i a ṭha deuhmi pom hu cun thawhlawm nan chia rih lo kha rak pu te u tiah ti tawn hna caw a hmang tawn. E ca ṭha ve ko te e philh lonak kha va si ve i kei chim duhmi cu kanmah hihi kan nunphung aa dawh ngaimi thil hi kan tuahsernak in kan fale kan cawnpiak hna cu hi kan tuahmi hi kan fanau le hin an theih ve te lai an lungfim tikah cun kan pale nih an tuah tawn ning ti hin tuah ve te lai i cucu lunglawmhnak chim hi kan nun ah hin a biapi tukmi si ti kha van chim chih ka van duhmi cu si i a donghnak lei ah pale ni a si. Atu i ka chim cang bantukin hin nihin ni kan pale pawl hi ka zumhnak ah tuanbia chan tampi hmanh va kal ti si law chan tuanbia a tang te dingmi nan si. Mirang holh cun hero. Zeitindah hi ram ah hin kan rak phanh? Cu ram kan phanh ka ahcun kan nu le kan pa hna hi zeitindah khua an sak i Khrihfabu an um i zeitindah innchungkhar an rak cawlcang i rian an ṭuan timi hi tuanbia a rel dingmi kan si. Nihin ni kan pale hi fale caah ralṭha tukmi nan si. Kan phanh bal lomi ram in phung lo ning in ṭihphannak chungin mi sel chungin holh kan thiam lonak chungin kan fale a kan chanhchuahtu hi ram ah a kan cawmkengtu tuchan i kan fale cu an ṭhang lei ka ram ah holh an thiam ca cang ca thiam cia zong an si rian ṭha zong an ṭuan kho lai asinain ka i nihin ni nu le pa hna cu holh thiam lo bak in ka rak ratpi mi hna a hmasa ke a lami fale a hrut a ngat buin a hruaimi hna kan si. Hi kan nun rih lio ah hin zeitindah kan nun can rih ding si? Kan mibu hna hi, kan Khrihfabu hna hi, kan innchungkhar hna hi, kan fale hi zeitindah kan hruai lai ti hi nu le pa hna lungfim tein teima tein um ko hna usih. Kan tuanbia hi rel tlak ding tein ṭial ko hna usih. Ah, anih cu a phankami si. Ah, cu bantuk umnak a vaivuan i cu bantuk a lo tlau. Annih cu Khrihfabu ah cuticun a rak um i anih cu a fel i cuticun innchungkhar zoh i Khrihfabu zongah hawi ca zong aa zuam kho, hawi zong a bawm kho hna timi tuanbia dawh i ṭialmi nu le pa si zuam hna usih ti kha van sawm kan duh hna. Fale hna, nihin ni ah hin nu le pa hi upat awk ngaingai an si, an cungah lunglawm awk ngaingai an si. Zeicah ti si cun hi ram ah hin kan rak phanh hi kan fim ruangah si lo, kan phaisa tampi kan neih ruangah si lo. Kan hrut buin kan ngat buin mi nih ka ram ah kan phan i hawi duh lomi rian kan ṭuan, holh a thiam lo tiah phunphun a kan dehcawh, a kan nihsawh. Hawi ṭuan duh lo bikmi rian a kan ṭuanter. Hawi nih kan palh lo zongah palh ah a kan chiah. Hawi nih kan hmaan ko zongah palh ah a kan chiah. Nihsawhnak phun tampi tuar in khua kan i sakpi hna. Holh kan thia kan hrut kan ngah buin inn te lo te kan dirh. Mi ah kan i ser hna i kan fanu le maw kan fapa le maw tiah an cawmkengmi hna kan si. Hawi bantuk cu kan i chia kho hna lo ee. Kan ruahnak zong nih phan lo ee. Kan hmuhmi chaw le va zong nih hawi tuk an i chia kho hna lo. Sihmanhsehlaw hi ram ah hin kan fanu le kan fapa ca tiah retheih fakpi in ningzah fakpi tuar in mi kut nihsawh tampi tuar in a kan cawmkengtu nu le an pa an si. Bo upat awk tlakmi an si. An cungah hin lunglawmh awk chim a tlakmi kan si. Kan hrut ruang kan kan fimnak ruangah cun upat awk kan tlak lem lai lo. Chaw le va ruang zongah hin upat awk tlak kan si lem men lai lo. Kan dirhmun le kan tuar hnga dingmi vialte hi zoh tikah hin Bawipa nih lam a kan hruai i kan fale zong nih hin nu le pa sinah hin zeitik hmanh ah upat lo in maw um sual hna lai u cih lawmhnak chim lo in maw um sual hna lai usih ti kha van chim ve ka duhmi si. Nihin ni ah tlangpi in kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin kan nunnak ah damnak a kan pek, thluachuahnak tampi a kan pek, rianṭuan khawhnak tampi a kan pek. Minung pakua bantukin khan a lo tlau thaimi kan si lai maw? Asiloin Samaria mipa pakhat bantukin dah Bawipa Jesuh Khrih sinah a kir in lawmhnak bia chimmi dah kan si lai? Cu Samaria pa cu a pum dam cang hmanh selaw Jesuh Khrih nih a thawhmi cu tho law kal tuah na zumhnak in damnak na hmu tiah a ti. Pumpak kan nunnak ah innchungkhar ah kan fanu le kan fapa kong ah kan Khrihfabu ah damnak kan duh maw? Jesuh nih a kan Bawipa kan chia kho maw? A chimmi kan tuahnak ah hin damnak a um. Cucun cu kan tuahmi damnak kan hmuhmi laksawng thluachuah kan hmuhmi ah hin lawmhnak kan chim ah hin kan nun ah hin damnak um timi kha tuchun ah hin hi Bible ca hin a kan cawnpiakmi si i kan chim kan rel khomi a ṭhami um si kan zati ca Bawipa le thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tawi tein thla.